Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 16 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 40. Oˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi leh k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ hk'oˆ lo cu leh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ cawˬ la ve, yonˍ ve chaw maˇ la ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve pa taw maˇ la ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, bon yehˬ uiˍ ve daꞈ ve cawˬ la ve le. Bon yehˬ uiˍ jaˇ ve, bon yehˬ daꞈ jaˇ ve k'o, yehˬ ma k'a ma lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ chehˇ kuiˬ yehˬ cawˬ ve, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ yehˬ cawˬ ve, liꞈ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve, hoꞈ ha laiˉ maˬ laiˉ maˬ cawˬ a laˇ k'o, a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw law vaˇ law htaꞈ ga puiˉ te piˇ puiˉ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ nyi piˇ puiˉ ve, leh awˬ hk'aw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ ve, te chehˇ ve k'o, a chi ve lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw uiˍ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ tehˆ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ ve, teꞈ la ve nawˇ la ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˇ chehˇ ve, hpeˇ liꞈ tehˆ liꞈ deuˇ shaˉ hehꞈ gaˬ ve pehˇ, hpehꞈ ve pehˇ hk'e le, awˬ hkawˇ deuˬ hehꞈ cawˬ chehˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hpu tanˇ hpu loˍ g'a ve yehˇ ve budget teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ hpu loˍ maˇ maˇ g'a ve hk'e le, maˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ taˍ leh maˇ maˇ yehˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te tsuhˇ nyi, tehˆ nyi, kawˍ nyi ve law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ tehˆ law. Chi teˇ hpaˍ cuˇ leh nawˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ te jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ law. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, hk'aˬ ma paw sha ve le, hk'aˬ ma haꞈ g'awˇ ve le, hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve le, hk'aˬ ma cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve le, G'uiˬsha maˇ nyi. Yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw chawˇ chaw hk'aˬ ma ha k'aˉ daꞈ taˉ-oˬ le, hk'aˬ ma ga daꞈ taˉ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ ceh, G'uiˬsha yawˇ nyi tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ hk'e te pehˬ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ ve awˬ moˍ hk'aw g'a chehˇ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi maˇ te maˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'a te ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ peu teˇ maˬ chaw law vaˇ law, chaw hkawˍ chaw liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, chaw law vaˇ law awˬ lawn teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui ga piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˍ laˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma cawˬ chehˇ leh naˍ, nawˬ geh lo cawˬ ve caˇ leuˉ dawˬ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ leh hk'aˬ ma ma feu piˇ g'a-oˬ leh naˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ meuꞈ jaˇ ve chaw 5000 g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ meuꞈ jaˇ ve chaw 4000 g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ ve, iˉ kaˆ awˬ bon yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Eˇsiaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o iˉ kaˆ daꞈ ve tiˉ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a yehˇ ve chaw peh jaˇ. Iˉ kaˆ mehˍ ve maˇ g'a dawˬ ve chaw peh jaˇ. Iˉ kaˆ lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ iˉ kaˆ mehˍ ve daꞈ ve g'a yehˇ-aw laˇ. Iˉ kaˆ daꞈ k'o chehˇ sha puiˉ ve, iˉ kaˆ daꞈ k'o awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ kehˬ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tcuhˉ keu leh awˬ bon yuˬ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui chaw zuhꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ tcuhˉ keu piˇ ve, iˉ kaˆ naˍ baˬ duˇ piˇ ve, iˉ kaˆ te tanˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a-oˬ kaꞈ, yawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a shu awˬ bon g'a chehˇ ve, awˬ bon chi teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'aw hk'aw gaˬ la ve hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, Aˍbraˍhanˍ hui, Lawˇtaˍ hui, hkehˉ chaw tehꞈ dawˇ leh haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ-a ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ law, G'uiˬsha awˬ tan laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ bawehˇ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaw tuˬ ve aˉ bo zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ te caˍ te taw piˇ tuˬ ve hpu tanˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh taˍ tuˬ loˍ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le g'a te ve, naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ nyi piˇ ve, naˬ ve chaw awˬ pon hpu tanˇ shaw poˆ piˇ ve, ngaˬ hui WeChat hpawˇ lo, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ maw teˇ pawˆ te mawˬ le. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ la k'o le, awˬ ha htawnˍ taˇ leh chi hpaˇ naˬ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ g'a ga hpawnˬ taˇ piˇ-a k'o, teˇ baꞈ nyiˇ baꞈ ngaˇ baꞈ 10 baꞈ te hpawnˬ taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, chaw naˬ geh k'ai leh bon ca lawˬ piˇ ve, chaw naˬ geh k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, a naˍ peh jaˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'awꞈ te hpehꞈ-aw le. Covid tawˆ la hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, chaw naˬ geh k'ai leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. A naˍ htaꞈ g'a faˍ ve hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ chaw naˬ hpehꞈ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ nyi piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi ve kaꞈ teˇ nyi le te tuˬ loˍ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca nyi la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ htawnˍ hk'aw lo tiˉ k'o ca nyi leh kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ. Mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ tcuh laˇ-oˬ, Covid hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te piˇ ve k'oˆ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi htaˇ laˇ, Christmas awˬ nyi htaˇ laˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu taˇ shaw hpoˇ leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ piˇ ve, lehˬ teˇ shiˉ le le awˬ pon bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ keu-a leh yawˇ hui htaꞈ bon maˍ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve tiˉ k'o te g'a chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o hk'a ca nyi piˇ leh awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ te feu piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ le peh jaˇ, awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve le maˇ Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ le. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ce veuꞈ a ve chi ve kaꞈ Laˇ huˍ ve veuꞈ k'aˇ le, Htaiˇ miˬ lo naˆ hkaˇ bon te tawˆ taˍ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ hehˉ. Nawˉ ehˍ ve le, chi ve htaꞈ veuꞈ a ve haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yuˬ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lai ka awˬ hk'aw te tawˆ taˍ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ hehˉ. Liꞈ nawˉ hkiˇ chaw laꞈ shawˍ te feu laˇ ve pa taw g'a veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ceˇ. Maˇ cawˬ ve teˇ maˇ heˆ naˉ ngaˬ hui tuˉ k'o cawˬ ve hk'e yuˬ feu laˇ leh pa taw g'a veuꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ sha kaꞈ laꞈ mehˍ kaꞈ vuˇ suhˍ kaꞈ biˬ tuˬ lonˉ le veuꞈ k'aˇ keu kuiˬ lonˉ te taˍ leh veuꞈ k'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh a htoꞈ ma g'a veuꞈ tuˬ naˍ maˇ dawˇ tawˆ ve pa taw mui baˬ leh veuꞈ tuˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o veuꞈ tuˬ kaꞈ ca maˇ oˇ leh keu peu-eˬ tzuhꞈ keu ve, hk'e hk'aw kaꞈ tawˆ a ve k'oˆ a k'oˆ loˬ naˉ neˬ le, tzuhꞈ peuˬ a ve teˇ hpaˍ veuꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ veuꞈ cawˇ a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ a leh tanˇ piˇ pehˬ piˇ ga piˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ lehˬ veuꞈ leh yaꞈ taw ve htaꞈ hk'a dehꞈ beh taˍ leh awˬ kiˇ te ve htaˇ, shu awˬ kiˇ te ve htaˇ k'oˆ yaꞈ taw kuiˬ kaꞈ beh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ awˬ moˍ tehꞈ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ jawˇmawˇ shawˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ te tuˬ taˇ leuˉ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ chi hk'e te ga piˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ bon g'a tuˬ, awˬ bon k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ dawˇ leh awˬ bon g'a tuˬ dawˇ leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Nawˬ htaꞈ caˍ laˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˍ piˇ k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ k'o, nawˬ awˬ bon maˇ g'a-o ceˇ. Nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ te piˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ bon te piˇ gaˇ k'o, nawˬ htaꞈ vuiˬ caˍ laˇ maˇ g'a chaw htaꞈ vuiˬ caˍ piˇ le. Nawˬ htaꞈ kuˬ caˍ laˇ maˇ g'a chaw htaꞈ nawˬ kuˬ leh caˍ piˇ. Nawˬ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ kuˬ leh awˬ bon te piˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ te piˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nawˬ ve awˬ bon g'a leh ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. K'o yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ k'o, chi nawˬ te piˇ ve hk'e yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ k'o, chi awˬ pon awˬ bon maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, nawˬ htaꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a, yawˇ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ meuˇ g'a maˇ meuˇ daꞈ daꞈ ve chaw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hpu, nyi ma kehˬ ve, nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a te piˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma k'awꞈ leh g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ k'oˆ lehˬ, awˬ bon maˇ g'a, aˉ poꞈ teˇ maˬ cawˬ ve hk'ai maˍ laˇ gaˇ yaꞈ shawˉ. Teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo pehˬ k'o lonˉ nawꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi ma leˬ jaˇ, nyi ma daꞈ jaˇ, yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ k'o, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ k'oˆ ve a shu ca lawˬ kaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi ma k'awꞈ jaˇ, tuˬ jaˇ neˇ jaˇ maˇ piˇ gaˇ, yawˇ g'a gaˇ ve tiˉ cawˬ ve. Yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ le mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi htaˇ nyi ma daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ mawˇ vuiˬ leh oˇ paˉ teˇ hk'aˆ k'ai leh, mawˇ ca hawˇ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e le ve pehˬ k'o nawꞈ ve chaw a shu aˉ hk'aw maˇ haˉ tcuh gaˇ ce pa taw, yawˇ aˉ hk'aw maˇ g'a haˉ. Oˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ cehˬ lo hawˇ g'a haˉ ve, nawˬ k'oˆ cehˬ lo hawˇ lo zuhꞈ ve, te caˇ leh zuhꞈ ve, zuhꞈ meuˇ k'a ve, zuhꞈ maˇ ne naꞈ awˬ tehˬ naꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chaw teˇ moˍ lonˉ laˬ ve ce zuhˆ ehˍ shaˆ ehˍ hpawˇ nawˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui hto yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ tu laˬ ve hto, teˇ hkui hk'a gaˬ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ. Awˬ chiˇ awˬ te caˇ nawˬ ve muꞈ hk'oˆ e ciˉ ngaˬ laˇ k'oˆ ve, caˬ hk'a kaꞈ ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ muꞈ hk'oˆ kaꞈ yuˬ k'ai hehꞈ, caˬ hk'a kaꞈ yuˬ k'ai te caˇ te caˇ k'oˆ leh piˇ a ve yoˬ. G'awˬ hpu te caˇ leh kuiˬ luˬ kaˬ lawˬ te leh maˇ maˇ piˇ a laˇ mawˬ ceˇ. Teˇ hkui teˇ k'ai sheˍ ve, muꞈ hk'oˆ kaꞈ maˇ piˇ a laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ. Hk'e te leh yawˇ mvuhˇ htiˇ la leh nawˇ la ve teˇ yanˇ yawˇ k'awꞈ pehˬ k'o lonˉ chi maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. K'o htoˇ ve, ngaˬ pehˬ k'o maˇ mawˬ. Ha lehˬ jaˇ ce pa taw leh yawˇ oˇ teˇ hk'aˆ awˬ k'ai leh kaꞈ hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ leh teˇ pawˆ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve, oˇ ve nyi ma k'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ pehˬ k'o nawˬ a ve pa taw, ngaˬ pehˬ k'o chi ve htaꞈ mehˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˬ k'oˆ leh ca k'awꞈ na nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ oˇ hk'e te ve k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ oˇ hk'e te pawehˇ te leh hk'a leh, oˇ hk'aˆ hk'aw lo k'ai pawehˇ te leh oˇ hk'aˆ jaˇ awˬ naˬ k'oˆ cehˬ hawˉ lo ca zaꞈ ve, zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ teˇ haˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ chaw moˍ lonˉ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. K'awꞈ laˬ leh yawˇ a moˍ leh po htoˇ hpawˇ nawˬ meh chi beuꞈ k'aꞈ chehˇ a sheˍ law le. Heh, nawˬ geh yuˬ k'ai ve muꞈ hk'u k'oˆ leh, muꞈ hk'u k'awꞈ piˇ a laˇ leh k'awꞈ k'ai sheˍ laˇ ve k'o, g'aꞈ kuˬ g'aꞈ maˇ g'a-o k'oˆ ve, k'awꞈ nawˇ la ve na yawˇ pehˬ k'o nyiˇ shiˍ hpehꞈ-o law ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ nyi ma leˬ ve hk'aw te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma k'awꞈ leh heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve ceh tiˉ cawˬ k'o lehˬ, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ ve pa taw, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ law leh te piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, le social gospel tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, preaching tehꞈ k'oˆ ve bon maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ yoˬ. Teaching tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu maˍ piˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve healing tehꞈ k'oˆ ve, chaw naˬ gu ve kaꞈ yawˇ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh paˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, bon maˍ ve tiˉ maˇ heˆ. Chaw law vaˇ law chaw hkawꞈ chaw liˇ kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve leh, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ paˇ taˍ ve. Chi pa taw chi ve lehˬ social gospel ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ naˉ, holistic mission, hk'a peu-eˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve pa taw awˬ to cawˬ ve, nyi ma cawˬ ve, co ha cawˬ ve, awˬ to awˬ pon kaꞈ, nyi ma awˬ pon kaꞈ, co ha awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ teˇ geh te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo nyi taˇ htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve kanˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha chi maꞈ yaˇ hk'e le canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te ve yoˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ yehˬ k'a htaꞈ te caˍ te taw ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, maˍnaˆ shiˍ htaꞈ tanˬ leh, shaˍ kaˉ kuˬ uˉ meh htaꞈ tanˬ leh, iˉ kaˆ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw maˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve chi pa taw, teˇ hk'awꞈ hpaˇ ceh tiˉ te leh gu maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ htaˇ, 40 hk'awꞈ cawˇ toˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chaw awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo awˬ loꞈ e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw awˬ suhˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e htaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chaw hkawꞈ chaw liˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e g'a te pui ve, G'uiˬsha bon yehˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, awˬ suhˉ paw la ve chaw teˇ moˍ hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tcuh leh, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ ceˬ te leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve hk'e, venˇbaˆ awˬ hawˉ lo te leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve law. Chi pa taw awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ cawˬ ve, suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve teˇ nyi kaꞈ cawˬ ve. Oˇ htaˇ laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw lehˬ yawˬ ehˉ yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw lehˬ aˉ cheꞈ yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve teˇ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw htaꞈ taw piˇ ve, meuꞈ k'a maˇ cawˬ ve htaꞈ feuˉ piˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, naˬ ve chaw htaꞈ nyi piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo geh ve htaꞈ ca ga piˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh te piˇ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve chaw htaꞈ laꞈ sha hpawˇ lo teh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve pa taw, yawˬ ehˉ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha keu piˇ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ga piˇ-oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ leh bon yehˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, te piˇ kuiˬ te piˇ cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˉ jehˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˉ k'o ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha loˍ htaꞈ te puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ te peuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ veuˬ ciˇ chehˇ ve hpu piˇ peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu shi g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo kanˉ te ve cawˬ ve shu miˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon leh yehˬ k'a awˬ pon yehˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh a naˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw tuˬ gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ ciˍ yaˍ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo g'a tuˬ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ teˇ meh maˇ g'a ve awˬ g'euˆ, yaꞈ k'ai ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ g'euˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ ngaˬ nyi ma a g'awˇ htaꞈ, venˇbaˆ pa taw k'awꞈ tuˬ hui miˇ ceh htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ, jawˇ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaˇ k'awꞈ co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ ha hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ co ha aˬ miˍ cawˬ ve liꞈ hpu piˇ, suhˍ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ miˇ htaꞈ mawˬ piˇ, co tiꞈ g'uiˬ ma htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaˇ k'awꞈ co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ ha hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ.